Haste BJP ni saktharmung bai phasalo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil 14 achaimani sal. Haste BJP tangnogo luajijak Maharaja Bir Bikram ni achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia kosong. 19 August Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil 14 achaimani sal. Aboni bagwi phasalo bisi brum brum ni hai khe haste gwnangwi luajijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil 14 achaimani sal panda. Abo hai kheno a salo haste BJP committee ni saktharmung bai bo khlaijakha Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni phil 14 achaimani sal. Haste BJP tangnogo luajijak Maharaja Bir Bikram Manikya achaimani sal panda manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei AMC ni Mayor Dipak Mojumdar no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Tripura রাজ্যে আমাদের মহারাজা আসলে আমি প্রথমেও বলেছি যে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর আধুনিক ত্রিপুরার তিনি রূপকার এবং আজকের ওনার এই জন্মদিনে সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। ওনার সময়ে যেসব ডেভেলপমেন্ট ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে, তা সত্যিই অকল্পনীয়। আজকের দিনেও যে কারণে ওনাকে বলা হয় যে মডার্ন ত্রিপুরার উনি রূপকার। তো এতদিন ধরে আমরা যা দেখেছি, মহারাজাদের যাতে না জানতে পারে মানুষ, তার জন্য এতদিন যারা রাজত্ব করেছে এই ত্রিপুরাতে, তারা এই মহারাজা ফ্যামিলিকে একদম কোণঠাসা করে রেখেছে। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং মোদিজি, central government, state government, তো আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করেছি ওনাদেরকে সম্মান ফিরিয়ে দেওয়ার। আপনারা সবাই জানেন যে আমরা ওনার সময়ে যে বিমানবন্দর আগরতলায়, আগরতলা বিমানবন্দর হয়েছে, সেটাকে ওনার নামে আমরা উৎসর্গ করেছি। বিভিন্ন জায়গায় ওনার যাতে সম্মান আমরা দিতে পারি, মহারাজাদের ফ্যামিলিদের যে সম্মান দেওয়া, সেটা কিন্তু আমাদের ত্রিপুরা সরকার এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, ওনার সরকার সেই চেষ্টা কিন্তু সবসময় করে যাচ্ছে। শুধু ওনাকে না, যারা জনজাতি সম্প্রদায়ের লোক, এতদিন ধরে আমরা দেখেছি ওনাদেরকে নিয়ে খালি ভোটের রাজনীতি করেছে, যাকে বলে crocodile tears, that we have seen. But in reality, we have done a lot and we will be doing a lot for the sake of these tribal peoples in Tripura. Thank you. Thank you, sir. Pandao Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia. Rajakhor Agulini simi Amit tei Pranab ni kokthum, Chini Khorang.